Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Грипп ӕмӕ ӕндӕр вирусон низтӕ дохтыртӕ фӕдзӕхсынц ӕмбӕстӕгты. Хорз лӕвар рӕзгӕ фӕлтӕрӕн нӕ горӕты байгом бырӕн фӕзуат. Аккагдӕрты хсӕн аккагдӕртӕ Харебаты Батрадз ӕмӕ Санахъоты Маринӕ систы Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕджы премийы лауреаттӕ. Сӕ архайдӕн ӕрцыд ӕмбӕлон аргъ. Нӕ республикӕйы сгуыхт журналисттӕ Харебаты Батрадз ӕмӕ Санахъоты Маринӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕджы ӕрвылазон премийӕ. Уыдон куыстытӕ нымад ӕрцыдысты хуыздӕртыл ӕмӕ нӕ коллегӕтӕн мах дӕр арфӕ кӕнӕм ӕмӕ сын зӕгъӕм ноджы фылдӕр ӕнтыстытӕ сӕ сфӕлдыстадон архайды. Хуыздӕр журналисттӕ куысты тыххӕй хуссарирыстойнаг журналисттӕ систы Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕджы ӕрвылазон премийы лауреаттӕ. Номинацийы Иудзинады премийӕ хорзӕхджын ӕрцыд Хуссар Ирыстоны журналистты цӕдисы сӕрдар Харебаты Батрадз йӕ куыст «Уый нын алы хатт дӕр нӕ фаг кӕндзӕн-ы тыххӕй. Ныффыста йӕ Тӕболты Сослан рухс номарыны нысанӕн. Афтӕма хорзӕхджын ӕрцыд паддзахадон телерадиокомпани Иры сӕрмагонд лӕвӕртты автор Санахъоты Маринӕ дӕр йӕ куыст «Торжество единства»-йы тыххӕй. Хуыздӕр журналистты куысты тыххӕй Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕджы ӕрвылазон премийӕ хорзӕхджын кӕныны цытджын церемони уагъд цыд Дзӕуджыхъӕуы. Конкурсмӕ ӕдыппӕтӕй бавдыстӕуы 155 куысты. Сӕ хуыздӕр куыстӕй сын къамис равзӕрста ӕвддӕсы. Не мкусӕг Санахъоты Маринӕ ацы премийӕ хорзӕхджын ӕрцыд фыццаг хатт. Особенно, конечно, мотивирован автор, когда он получает такую высокую оценку от главы РСО-Алании Сергея Ивановича Меняйло в ежегодной журналистской премии в номинации «Единство». Для меня это было, конечно, неожиданностью. Мы послали в этом, мы каждый год посылаем этот телепроект, потому что мне кажется, что в номинации «Единство», «Единение», я извиняюсь, лучшего из моих проектов я не могу найти. Поэтому мы вот решили единогласно послать. Послали пока по почте заявку, одобрили и сказали, что все решит голосование. Через какое-то время нам приходит такая приятная новость прямо под Новый год, что наш проект прошел в эту номинацию. Конечно, я была безумно рада, что его оценили, и значит, есть над чем дальше работать и расти. Санахъоты Маринӕ куыд банысан кодта, афтӕмӕй ацы проект иу кӕнӕ дыууӕ Иры ӕмӕ у фыццаг ахӕм проект. Очень трудоемкий проект, потому что это телемост, это не только в одной части работаем, но и на двух частях Осетии. Это колоссальный труд. Но я получаю очень большое удовольствие, работая с таким большим количеством людей. Мой самый, можно сказать, любимый проект, потому что, наверное, очень много сил было вложено. И я очень давно, еще вот во время пандемии, в самом разгаре вот пандемии у меня, когда я, несмотря на все наши трудности пересечения границы есть, мы все равно делали какие-то передачи, связанные с интеграционным моментом, то у меня возникла идея, почему бы не объединить вот всех моих респондентов, ярких представителей и культуры нашей, и спорта, прогрессирующей нашей части населения в одну такой, в одной обширный формат и сделать это именно празднично, в таком виде, как «Голубой огонек», в антураже таком, с поздравлениями, с ознакомлением друг с другом, чтобы люди не только знакомились через экран, а просто вживую сели вот в одно пространство и в таком формате телемоста получше, поближе узнали друг друга, что может быть, мне кажется, более явственнее вот такой интеграции в культурном информационном пространстве. Санахъоты Маринӕ ма бузныг загъта проект размӕ кӕнынӕн чи баххуыс кодта, ӕппӕт уыдонӕн. Первый, надо отметить, проект был, ну, немножко комом, потому что там были какие-то прорехи, и мы стали потихонечку уже нарабатывать эти ошибки. Второй проект был гораздо лучше, уже приобщились Больше операторов, съемочная группа тоже изменилась. И, конечно, львиная доля в этом в Северной Осетии я благодарна Злате Тебиевой, видеооператору, которая просто собрала хороших операторов и сама тоже следила за съемочным процессом. Это очень сложно, потому что одно дело, когда сценарист, я как автор слежу за постановочной частью, а другое дело, вы сами, тележурналисты, знаете, как это сложно в большом проекте. А здесь же я огромную благодарность хочу выразить прежде всего нашему начальству, Хатуне Руслановне, которая всегда с легкой руки, вот именно подчеркиваю, вот, наверное, вот с этой доброжелательностью вот мы получили в этом году и такую оценку. Всегда одобряла этот проект, поддерживала, чем могла. И, конечно, моей съемочной команде, это прежде всего, которую возглавила Нелли Шавердова. Вот, она всегда чувствует и кадр, и с ней очень удобно работать. Я хочу этим людям особую благодарность сказать, потому что вы знаете, что наша работа – это командная работа. И от того, как каждое звено поработает, от этого зависит конечный продукт. Конечно же, любой большой такой телевизионный проект, он требует финансовой поддержки. И в этом плане нас очень поддержали, уже третий год поддерживают наши постоянные меценаты. Это партия «Нахас» в лице Зиты Бесаевой. И я хочу ей огромную благодарность выразить, конечно, благодаря ее чаянию и именно поддержке и вот интересу этот проект воплощается. Ацы конкурс уагъд цӕуы дзыллон информацион фӕрӕзты размӕцыдӕн баххуыс кӕныны, ӕрмӕджытӕ ӕмӕ алӕвӕрдты актуалондзинад ӕмӕ гъӕд, афтӕ ма журналистты профессионалон цӕттӕдзинад фӕбӕрзонддӕр кӕныны нысанӕн. Коцты Зӕринӕ, Къодоты Лали, информацион рауагъд Абон. Хи бахъахъхъӕныны домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын, уый тыххӕй ӕрвылхатт дӕр фӕдзӕхсынц дохтыртӕ. Зымӕджы грипп ӕмӕ ӕндӕр респираторон низтӕ кӕй апарахат вӕййынц, уый катай ппары ӕмбӕстӕгты. Уый хынцгӕ уавӕр рафӕлгъауыны нысанӕн нӕ исӕнкъуырд бахатыд медицинон уагдонмӕ. Зымӕджы ӕрбалӕудимӕ грипп ӕмӕ карз респираторон вирусон инфекцийы рынчынты нымӕц фылдӕр кӕнын райдыдта, фӕлӕ медикты ныхӕстӕм гӕсгӕ рынчынты нымӕц бирӕ нӕу. Рынчынӕн схизы йӕ тӕвд, фӕтыхсы сӕры рыстӕй, хуыфӕгӕй ӕмӕ йын улӕфт кӕй нал фӕфаг кӕны, уымӕй. Рынчынты нымӕц кӕд дзӕвгар фӕфылдӕр, уӕддӕр уыцы нымӕц эпидемийы онг нӕма схызт. На сегодняшний день можем сказать, что у нас сезонное повышение обращаемости с явлениями острых респираторных заболеваний. В эпидсезоне 2023-2024 года ожидается циркуляция весьма широкого спектра возбудителей респираторно-вирусных инфекций. Сюда относятся штаммы вируса гриппа А, H1N1, это вот пресловутый свиной грипп, его возбудитель, также штамм H3N2 и вирус гриппа Б. Клиническая картина представлена высокой лихорадкой, слабостью, астенией, явлениями ринита, болью в горле, першением в горле, сухим малопродуктивным кашлем. Дохтыртӕ куыд банысан кодтой, афтӕмӕй зымӕгон грипп ӕмӕ карз респираторон вирусты инфекцитӕ апарахат вӕййынц тынгдӕр. Ацы хъуыддаг баст у, боныгъӕд кӕй фӕивы ӕмӕ адӕймагӕн йӕ иммунитет лӕмӕгъ кӕй вӕййы, ууыл. Уымӕ гӕсгӕ ӕххӕст кӕнын хъӕуы ӕдасдзинады домӕнтӕ: къухтӕ хсын, маскӕтӕ дарын ӕмӕ рынчын адӕмӕй хи хизын. Медиктӕ сидынц цӕрджытӕм, цӕмӕй скӕной прививкӕтӕ, уый фӕстиуӕгӕн вирус афтӕ тынг нал парахат кӕндзӕн. Через Минздрав к нам поступила вакцина, весьма эффективная, Совигрипп, которая содержит как раз-таки штаммы H1N1, H3N2 и штамм вируса гриппа Б. Она трехвалентная. Вакцинация у нас идет, но хотелось бы, чтобы она проходила несколько интенсивнее. Афтӕ ма ахсджиаг у ӕнӕниздзинадмӕ хъус дарын, ӕнӕниз цардыуаг ӕххӕст кӕнын ӕмӕ низы фыццаг нысӕнтты рӕстӕджы дохтырмӕ бахатын. Кӕд рынчынтӕ дзӕвгар сты, уӕддӕр уавӕр нырма эпидемион нӕу ӕмӕ раст райсгӕ мадзӕлтты фӕстиуӕгӕн фадат уыдзӕн грипп ӕмӕ ӕндӕр вирусон инфекциты парахат фӕлӕмӕгъдӕр кӕнын. Гӕззаты Еленӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд Абон. Нӕ республикӕйы туризм райтынг кӕнын, уый нысанӕн нӕ паддзахадон университеты баконд ӕрцыд курсытӕ, цыран цӕттӕ кӕнынц профессионалон гидтӕ. Уыдон сӕйраджыдӕр ахуыр кӕнынц нӕ бӕстӕйы культурон хъӕздыгдзинӕдтӕ. Уый фӕстӕ фидӕны гидтӕ сӕ зонындзинӕдтӕ бафидар кӕндзысты практикон ӕгъдауӕй. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты профессионалон гидтӕ бацӕттӕ кӕныныл кусынц ацӕугӕ азы фӕззӕгӕй нырмӕ. Ахуырадон хъӕппӕрисы нысан у республикӕйы туризмы фадыджы райрӕзт. Курсыты ахуыр кӕны 30 адӕймаджы бӕрц. Уыдон нымӕцы географтӕ, историктӕ, ӕхсӕнадон архайджытӕ ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕйы ӕрдз чи уарзы, ахӕмтӕ. Дыккаг семестры та ахуыр кӕндзысты нӕ бӕстӕйы культурон цыртдзӕвӕнты. Туризм – это связанные друг с другом, очень сильно связаны. И как бы люди ни говорили, что есть туризм этнографический, там ландшафтный, там природный, еще какой-то там туризм. Туризмы бывают всякие, как вы знаете. Для меня, мне кажется, и не только мне кажется, а в мире известно, что самый такой большую связь туризм имеет именно с культурным наследием. И именно культурное наследие – это очень обширное понятие. Оно включает в себя все, кроме архитектурных, как мне тут кто-то сказал, и культурных, исторических зданий и так далее. Оно включает в себя очень большое понятие. Но я имею в виду именно архитектурные памятники. Бацӕн лекцийы мидис у нӕ ӕрдзы хъӕзныгдзинӕдты фӕдыл ахуыргӕнӕг сӕрмагонд хъусдард аздӕхта нӕ алыварс ӕрдзмӕ аудгӕ ахаст дарын, ӕрдзы хъӕзныгдзинӕдтӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ сӕ ӕмбӕлон ӕгъдауӕй пайда кӕныны фарстытӕм. Мне важно донести до них, во-первых, наличие у нас колоссального богатства, но именно одной сферы нашего богатства – культурных объектов, культурного нашего наследия, потому что оно у нас уникальное, очень такое и в очень тревожном состоянии. Я вот хочу до них довести, что это очень важно. На них лежит огромная миссия, если они приведут туда туристов, чтобы они не навредили этому памятнику. Я хочу рассказать об уникальности этих памятников, о проблемах, связанных с этими памятниками, и о том, чтобы они бережно, трепетно относились к ним. Табуты Неллийы дыууӕкъуырион курс уыдзӕн культурон, историон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы архитектурон арӕзтӕдты фӕдыл, кӕцытӕ стыр цымыдис ӕвзарын кӕнынц республикӕйы уазджытӕм. Теоретикон ахуыртӕ уадзынц Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты истори ӕмӕ Кавказиртасынады кафедрӕйы фӕлтӕрд ахуыргӕнджытӕ. Алы модулы фӕуды фӕстӕ дӕр фидӕны гидтӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ӕрмӕг базоныны фӕдыл фӕлварӕн раттын. Профессионалон курсыты алы къӕпхӕныл дӕр ӕнтыстджынӕй схизыны фӕстӕ та сын лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн дипломтӕ. Плитьяна Устаты Зауыр, информацион рауагъдабон. Хорз лӕвар фӕсивӕдӕн. Хӕрзаудӕн акцийы фӕлгӕтты партийы Ныхасы хъӕппӕрисӕй нӕ горӕты байгом бырӕн фӕзуат. Дыууӕ мӕйы дӕргъы алкӕмӕн дӕр фадат уыдзӕн ам йӕ сӕрибар рӕстӕг арвитынӕн. Бырӕн фӕзуатӕй уал абон ӕхцондзинад райста нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Абон ногдзауты парчы уыд уӕлдай хъӕлдзӕгдӕр ӕмӕ дзы уыд фылдӕр сывӕллӕттӕ. Иу бакастӕй афтӕ зынд, цыма дзы ӕппӕт республикӕйы сывӕллӕттӕ ӕрӕмбырд сты. Ӕмӕ уый хуымӕтӕджы дӕр нӕу. Хуссар Ирыстоны сӕйраг горӕты ногдзауты парчы гом ӕрцыд ихын фӕзуат. Ацы зымӕгон цаумӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты дзӕвгар рӕстӕг. Хуыцаубоны уал ӕй скусын кодтой фӕлварынӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕн уыд ихыл абырыны фадат. Йӕ бакӕныны хъуыддаг техникон ӕххуысӕгтӕм гӕсгӕ ныффӕстиат, кӕд раздӕр фӕнд кодтой ног азмӕ бакӕныныл, уӕддӕр. Я рада, что сейчас мы готовы, и открытие сегодня у нас состоялось. Я вижу, сколько радостных лиц, дети довольны, радостны. Проект будет реализовываться в течение 2 месяцев. Номинальная оплата 100 рублей. Коньки мы закупили, они совершенно новые, поэтому могут пользоваться как бы от разные возрастные группы. Будет работать с утра до вечера каток. Я думаю, многие могут принять в этом участие. Ихын фӕзуат кусдзӕн 2 мӕйы дӕргъы, йӕ байгом кӕныны фӕстӕ алкӕмӕн дӕр фадат уыд ӕнӕаргъӕй абырынӕн. Фӕстӕдӕр аргъ уыдзӕн 100 сомы, цы фӕрӕзтӕ дзы ӕрӕмбырд уой, уыдон та ӕрвыст ӕрцӕудзысты хӕрзаудӕн ӕххуысӕн. Мы сегодня вот присутствуем на открытии такого прекрасного мероприятия, как каток для наших детей, то я считаю, что это очень хорошее мероприятие, потому что детки, во-первых, это здоровый образ жизни. Посмотрите на их лица, какие у них веселые лица, несмотря на то, что они первый раз стали на коньки. И тем не менее, большое спасибо организаторам. Это очень важно, чтобы дети бы понимали, что здесь о них заботятся взрослые. И еще раз хочу пожелать нашим детям и нашей Южной Осетии всего самого хорошего. Ихын фӕзуат бакӕнын ӕмӕ йӕм йӕ хъус дарыны фӕдыл фарстытӕ скъуыддзаг кӕндзысты парти Ныхасы фӕсивӕдон хайады минӕвӕрттӕ. Рӕстӕг арвитын дзы йӕ бон у кӕй фӕнды, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Данный каток мы полностью обеспечиваем, то есть наше молодежное крыло, для того, чтобы дети пришли и порадовались. Собственно, нам это очень важно, потому что если, по сути, взглянуть на их, какие у них радостные лица, улыбки, и для нас это очень важно. Поэтому со своей стороны и со стороны молодежного крыла мы будем полностью обеспечивать. Данное мероприятие будет проходить 2 месяца, и мы будем очень рады видеть каждого здесь. Сывӕллӕттӕ бирӕтӕ къахдзоныгътыл слӕууыдысты фыццаг хатт, фӕлӕ сыл цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ ӕдӕрсгӕ бырыдысты ихыл. Сӕхӕдӕг куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ сын ацы хъуыддаджы баххуыс, роликтыл бырын кӕй зонынц, уый дӕр. Сахуырдан роликтӕ просто кататься кодтон мӕ хӕдзарраз. Мӕ фыццаг хатт ӕрбацыдтӕн. Мӕ арӕх саджан ардӕм. Хорз сты, мах горӕтӕр каток байгом кодтой. Нама роликтыл дӕр ахуыр кодтон, фӕлӕ сразу ацыдтӕн эйдмӕ куыд хуыйны. Зӕджыхъӕумӕ мӕ ус ахуыр дӕн. Мӕ йын ардӕм ӕрбаста мӕ арӕх-иу сӕуджӕн. Сывӕллӕттӕн стыр мидӕнкъарӕнтӕ хаста ихыл бырын ӕмӕ не мбӕхстой сӕ циндзинад. Нам очень нравится, фӕлӕ только мы не умеем кататься, мы думаем, мы научимся кататься. Стыр бузныг, чи ӕрхъуыды кодта, уымӕн, дзӕбӕх цыдӕр у, дзӕбӕх развлечение для детей. Ӕмӕ ноджы цӕмӕй ноздӕр ахӕм каток саразой ӕмӕ сывӕллӕттӕ дзӕбӕх уа. Мӕнӕн дӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди каток. Сахуыр кодта, цъус афтӕ байдыдтон. Ма куыд хъуыды кӕныс, сахуыр уыдзӕн? Ихын фӕзуаты куысты рӕстӕджы сывӕллӕтты ӕдасдзинадмӕ сӕ хъус дардзысты уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕ, радгӕсӕй дзы уыдзӕн тагъд медицинон ӕххуысы къорд. Инструктортӕ та сывӕллӕтты ахуыр кӕндзысты ихыл раст бырыны сусӕгдзинӕдтыл. Четхъуты Регина, Медойты Ринат, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 16 январы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 3 ӕхсӕвы 5 градусы уазал. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5 ӕхсӕвы 8 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7 ӕхсӕвы 9 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 3 ӕхсӕвы 4 градусы уазал. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 3 ӕхсӕвы 5 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.